El sonido de la letra C en inglés, parte número 5. Aquí hay dos ocasiones con dos C, como ustedes pueden observar arriba. Entonces dice, cuando hay dos C, una se pronuncia como K y la otra como S. Y aquí abajo dice, cuando hay dos C, se pronuncia solo una como K. Entonces veamos. En la parte de acá es accident, success, access. Y aquí otra vez accident, accessory, usted, ¿no? Accessory. Aquí, cuando las dos están juntas, pero se pronuncia como una K, dice accord, acclaim, acclimate, accomplish, accumulate. Entonces ustedes pueden observar. Okay? Dice, my English classes are successful. We will accomplish our goals. Sigan adelante, espero han aprendido esta lección. Muy buena suerte.